Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani fillah, ekkán bocárot onorar hañsé nokol goríbolla sair. Bocárot yián kiyán hoilé, zar kolbor bútore honó hásad nái, kena nái, honó ducmoni nái, honó uggwá musolmanolla bóliyaré dilor maze hásad kena no raké, manúic ibá óilde min ahlil jannah, biiznillahi tabaraka wa taala. Jonnotot zaito mone hoódde óile e kolob fánore sáf gorí félo. Kolob yiánore sáf goródde óile biiznillah, biiznillah min ahlil jannah. Keéngorí hoór? Allah tabaraka wa taala ye Kuranor maze boyan gorédde, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Kiyamotor din foñsa gola kolob zin asé, hásad loi kena loiyaré bóraiya, ibá faida no faibo. Ibá faida no faibo. Jonnotor maze gole bec cómot Allah tabaraka wa taala ye kolob yiánottú zedún hásad kena asé, ín beggún niyalai félaibo. ونزعنا ما في صدورهم من غل. Rosul sallallahu alaihi wasallamottún uggwá sahabi sual gorédde, hás gorí Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma, tañí hoódde, أن النبي صلى الله عليه وسلم سئل. Rosul sallallahu alaihi wasallamottu fusár goijjé, يا رسول الله، أي الناس أفضل؟ Eto manúic asé, edún maincór bútore bála manúic honnúa? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, كل مخموم القلب صدوق اللسان. Hoódde manúic uwá bicí bála, zibár kolob hoódde mokhmum, ar zubanor maze hoódde háñsa. Te sahabaye keram ókkole hoódde, يا رسول الله، صدوق اللسان نعرفه. Zibár zubane hók hotá hoó, misá hotá no hoó, ibá to siní. فما مخموم القلب؟ Mokhmumul kolb hoódde ibá honnúa? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hoódde, هو النقي التقي. Hoódde naqi, at-taqi, sáf sutura kolob, zibár bútore ki asé? Taqwa asé. لا إثم فيه ولا بغي ولا غل ولا حسد. Ottó ene báiyain, ehón añárar biyaraimma kolob yián hoto maincólla hásarot, hodún maincólla ducmoni, hoto kisímma ciz ere bútore asé onora só. Zodi kolob yián sáf no óile, kolob yiánor maze Allar iman borfur tákile, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhábbot tákile, Kuran hádisor muhábbot tákile, bála hamor muhábbot tákile, manúic ibá hásad kena, ducmoni, iín ere rakí faribó né, ekkán zagar maze zoma no óibo to. Yar baade Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uggwá sahabi Anas bin Malik radiyallahu anhu ekkán kissá nokol gorér. E kissá yiánor maze kissú ulamaye keram ókkolor kalam asé, onora kéyal goijjó. Yar baade yó ibrotullah hoó zar Imam Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alaih ibá hádis riwayat goijjé Musnador maze. Te ki hádis ibá lamba hísabe añí lamba hádis no forir. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkol loi boiccí de ere diyon hoódde Anas bin Malik radiyallahu anhu ye hoódde, hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam añárar fore boiccí, ere hoódde Rosul sallallahu alaihi wasallam añáráre ki gorér hoódde, ehón uggwá tuáñrar dekíba uggwá jonnoti manúic mosjidor maze gólibo goi. Subhanallah, manúic uggwá aiyóre góille goi. En sáf sutura cúndor manúic. Ibá ansari manúic. Yar baade aró din boiccí, aró din hoiyé, aró din boiccí, endilla tin din hoiyé. Tin din hoiyóre ar uggwá sahabiye hoódde, ibá jonnotor bocárot faiyé, hon ham gorí faiyé de ekkána gorí. Añí saibólla, ibár hañsé zai hoi, manúic ibáre dheki, ibáre hoódde, hoódde, "Ó bái, añí ekká tuáñr fore zai farim né? Tuáñr góror maze di din tái farim né? Añáttu hoódde añár baf loiyaré góror maze ekkána gorí ocúbida óiye, añár baf añár loi guccá óiye, hoódde añí ekká tuáñr ekká táitam. Farim né?" Hoódde, "Fariba, honó ocúbida nái. Aiyó." Te manúic ibár góror maze gelam. Zaiyaré baade saidde ibár hálot saibólla giyé de, ibá keéne jonnotor bocárot faiyé. Hoódde añí ibár góror maze ere, ibár hálot sai, ibá ki goré no goré raitiya. Saidde no, ibá bicí ebadot goré de dehá no za. Lekin gúmotte tam faile Allar zikir goré, ella zikir, ebadot, baiththá ebadot. Mone mone hoódde ibá ki jonnotor bocárot faiyé kiyólla, ibáre Rosul sallallahu alaihi wasallam jonnotor bocárot kiyólla di, tine ham loiyaré. En hoi baade deir. Deir de ere, amottú hoódde, ibáttu ekká fusár loi saiyé na. Ibáttu ekká fusár loi saiyé na, endilla ken zargói. En hoi baade, ibáre fusár gorér. Hoódde, "Añí to tuáñre keccí de, añár baf loi aró honó guccá óiye de no. Tuáñre Rosul sallallahu alaihi wasallam tin din foijjonto jonnotor bocharot diyé. Te jonnotor bocharot diyé de, kiyólla jonnotor bocharot diyé de, hon ebadot tán goró de, yián saibálla buli ar. Te tuáñre ehón dekílam de tuñí beci ebadot goró de no dekílam, tuáñre jonnotor bocharot kiyólla diyé? En hoiyóre manúic íba hoódde, "Wallah, hoi no fari." Kiyólla bocharot diyé Rosul sallallahu alaihi wasallam, alhamdulillah. Lakin añí to beci ebadot no gorí, mane ratiya uçí ar beci ebadot gorí de héno no. Te tuñí no dekíla né? Yar bade lekin ekkán ham gorí hoódde añí. Ki gorí? Hoódde añár dillánore hár wokto ma saf rakí, honó musolmanolla ducmoni, kena, hasod ekbare no rakí, añár dil hoódde yián ekbare saf. Ekbare saf. Íba hoódde, "Macallah, tuñí to hoódde yián loi na, eddur mortoba mazé foóñsi gila goi de. Yián loi aré eddur mortoba mazé foóñsi de." E hotálla añár adoror báiyain. Añárar kolbore añára saf gorí no fari de óile jonnotor acá gorí farim né añára? Añárar kolbore saf no goille, añárar zubanore saf no goille, añárar zuban ma misá hotá tákile, ekzonore ekzone dúka diya tákile, ekzonore ekzone gibot gora tákile, gail diya tákile, to Rosul sallallahu alaihi wasallam "كل مخموم القلب وصدوق اللسان" hádisor bútore goli né añára? Há? "يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم." Toi kiyamotor din nizor mal, doulot, fuain cúain duniyar maze zedún accíl, dhoóñr manúic accíl, ín loi ham no óibo. Há? Añáttun tuáñttun, añár salim kolob loi Allar hánde za foribó, ére bútore. Te héttor maze na faida faiyum, laf faiyum. Añárar bútore yián asé né? Añí onorare thár gorí didde, añí foila cúrur maze Allattú magir, Allah añár kolbore saf gorí dibolla, zubanore saf gorí dibolla. Onorar lai magir, onora yó nizor lai magiba, añár lai magiba. Beggún Jannatul Firdosor maze joma ói fariban. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.